Esun di mas importante ta e refineria na e momento aki. Anto e di dos ta pa nos por ban sostené, krea kuponan di trabou en grandi. Anto e di dos ta ban kombatí pobresa. Pa mi bisa esei, kupo di trabou di mester inundá den kombatí pobresa, porque esei ta esun di mas importante awor aki ku nos a pone. Ora bes ku nos habri nos refineria, nos ta un tiki mas trankil, anto i nanan nos pais ta bay krese manera mester krese. Di mes e dos trayekto i e trayekto ta kanando ku e posibel òf e posibel e operador ku a wòrdu skohe, so entretanto esei a pasa kaba, anto tin esun di e trayekto di lei. Esei ta den tratamentu. Nos tin un, mi ta bisa retraso, pero tin ku bay sinta ku tur stakeholders ora bo ta traha lei. Anto e fechanan ku e stakeholders a pone ta te oktober ku eigenlijk a bisa ku mi tin tiki problema kuné pero a lo menos e streven ta pa e lei ta in place december. Anto esei nos ta trahando ku alma i kurpa, e lei praktikamente ta kla, anto nos tin ku sinta ku e stakeholdersnan esei ta oktober, anto Chinam mi ta kere nos ta kla pa e pais aki por haña e lokual ku e meresé ku ta nos refineria. Nos komo gobièrnu awor ki nos ta den e negosiashonnan pasobra kasi e refineria ta kla kaba ta nos di gobièrnu awor ki ta negoshando. Diferente aspekto, manera bo mes sa, tax holiday ku tur esakinan ku e posibel operador. Nos tin nos pronóstiko sam sam, nan ke mira e klaridat riba e lei, esei ta outomátikamente. Anto mi ta kere ku e lei, si nos por bin kla kuné òktober pa bin parlamento, mi ta kere nos ta riba e bon trayekto. Wak, nos ta pone fecha bèrdat, so bo tin pone un fecha pa yega na dje, ta esei mas hasi sigur ku nos lo planifiká nan huntu pa manera bo mira ta sali hopi partinan ku bo no sense pa dje, anto na momento ku nan sali, E ta hinká bo tòg den un otro kaya, pero e streven ta ku nos tin ku entregá yabi pa mas leu ku ta posibel.